Choyomo uyo taramanyekana gwikira bono nigo asambwa goika gukwa obutko bugokera rero hime yekenyoro hekemoke gotoka ase ensemo ya Nyansancha ensemo ye bunge ya Bobasi ase county ya Kisii asaka gerwa koba omoibi nekera saga n'abanyakenyoro maiga ya gotoka kagwikirania ubusaka gokagero gwikirania oboibi ase nyombe yamo hasabwateranirwa n'abanyanyimbo banyarako bagwikirana ase ensemo yo bikuru ase getaseni kyanyangoso banyarako bakurusha omubiro yo ase ensemo yo na konyoira gwika senkendo botukinigo bwachakirwe rimorioka unagotomanya murikito Dominic Onderi Omokagiro ya mubobo ibini gasamba gwiko kona bana kinyero babunyansi age ward ya basi bogitore bunge ya basi county ya Kisii maiga yogo toka emenyombe masa tagurete na goswaime abwase abanyere bamutangeranete oreime ase erete gitambukiro gigotagura mabate na gotama ase abana kinyero bamubwatiti na kumubwata na kumusamba gwika ogokwa bona kerona igwe kurate inanje na minyoka na jana nyora omungwano oyo bwatiro obekirwo omorero bona igo nare gosaba abantu baminto oyoro legenteke nare kabwato koboko gotambe agenda atige kontena abantu mbale noyo bweka nini oyo bweko chitega nabwate esigani ali ngeko rumumuro tari ubwekenyoreke nabwate esigani ya morente tega egere bache gukora ubusari obu na namanyete no monyene nyombe takorete tari ngoro ngota ni gasi ngiya nande korokwa example korokia abamura baito batige bintu binge bya abana abo baito batige bintu binge ebi baligererie kalikino ke bwate gesinini kaliye kikinyoko na iso babwate batige bintu ko saka bintu bya abandi abamenyi bekinyoreke ganigo bamukiri abayibi soko bacanda amaga y'ebikoro byo bikomentekana asama tukabwangoiga ase abayibi babiri bakubatarera ase cinka cyabo nonye nase cikanisa cyusi kimboli nche ibukurwaiga bwangoiga iki machine kiyo botanga sachi nche ibukurwaiga nabono musacha ungabu no yokole muna yanga bunaya twabeire kirori nole bali batagete gucyunga no boyibi na basabire goikeraiga tigatunyare togotiga kwa sababu tobe abamo babo bokogikerio boyibi obo kwa sababu kibora agenderere abange babo ntumie negisaku kia mambi nkebe gekoera tama guchimagiga bona karana tama baminto mwanya getinge nabo twahuntukiranire omubere bw'omukagiro iga nigo rusi gwasaiga n'abanyimba kurasegeta seni kyanyangoso ekirabono ekigoria keukina boni yagiasabire gwetanga kurwasa oboibi tigo oboibi yanda chikanisa njiro tigo obochinga mokunyokora nsa paka abana baino paka abana baito akirete omorembe mutagwanja kimotigo oboibi magende kanisa morengerio manene bweka iba moko jentere bweka ineka bye abato kumeti na bato na mwandako kubatikana no komentekana ko bikoro byo bikura sorgongore ganiga abantu bonse banyako basaba serikali nyarako bagotinya oborendi asaiga erigo kenene ebikoro bingabine biga ku reporter yetsen kego na mbemo gien soko TV kuro kenyoro kyabo nyansi yake toka gaiga ase ward ya basi bogetario gaiga ase bunge ya basi county ya Kisii eretarian Dominic Onderi Nyabuto.